Soñki yıllar Ukraina ve Türkiye arasındaki munasebetler yañı seviyege çıqtı. Şimdiki vaqıtta Türkiye bizim memleketimiz içün emiyetli strategik ortaqtır. Kyiv ve Ankara tez tarzda diplomatik, medeniy munasebetlerini arttıra, turizm inkişaf ettire, Ukrainadan talebeler ve studentler Türkiyede oquy ve tecribelerini paylaşalar. UATV tış yayınlav televizion kanalınıñ Türkiyedeki mühbir noqtasını yanvarniñ ekisinde çalışmağa başladı ve endi ilk levhalar da azırladı. Qırımtatarlar diasporası iç bir maniağa baqmadan öz kimligini pekitmege devam ete. Türkiye paytahtı Ankara şeerindeki Qırım dernegi baş merkezi mına endi 64 yıl devamında qırımlılarnıñ til, medeniyet ve kimligini saqlamağa tırışa. Keçenlerde mühbirlerimiz faal diaspora vekillerimiz tarafından teşkil etilgen Qırımtatar medeniyet ve yardımlaşma dernegi baş merkeziniñ medeniyet ve sanaat atelyesini ziyaret etti. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Ankaradaki Qırım dernegi baş merkezi 1955 yıldan berli faaliyet köstere. Dernek bir cemiy teşkilât olaraq evel Türkiyege köçip kelgen vatandaşlarımıznıñ medeniy bir teşkilâtıdır. Şimdi burada bizim kültürümüz ve sanatımızla alakalı gençlerimize, çocuklarımıza, üyelerimize dersler veriliyor. Nedir mesela? Qırımtatar müziği ile ilgili piyano dersleri. Bunun dışında bizim halk oyunları, Qırımtatar dansları, kaytarma ve küçük yaşta da bale dersleri de veriliyor. Balaçıqlar bu derslerge zevqnen keleler. Amma öz medeniyetinen tanışmağa büyükler de kele. 1993 senesi Türkiye Nazirler Şurası Qırımtatar dernegine cemiyetke faydalı olğan teşkilât statusını berdi. Mükremin bey aytqanına köre, buña oşağan dernekler bütün dünyadaki qırımtatarlar içün büyük emiyet taşıy. Kırım Tatarca bugün UNESCO tarafından yok olmakta olan diller listesinde. Yani dilimiz yok ola. O bakımdan bizim dünyanın her tarafında Kırım Tatarlar yaşadığı yerlerde bu tür merkezlere ihtiyacımız var. Gerek. Yani bize her yer Kırım olması gerek. Bu bina bir Kırım burası ve burada bizim çocuklarımız bir Kırım Tatarı olarak yetişmeli. Dernekniñ faal qadın-qızları Şefika Gaspralı adına teşebbüs gruppasını meydanğa ketirdi. Mında qadınlarımız öz faydasını ketirmege çalışalar. Biz milli birlik ve beraberlik duygusunu güçlendirmek için kurulduk. Kırım Tatar Milli Hareketi'nde milli hareketine destek vermek için kurulduk. Kültürel eğitim alanında faaliyetlerimiz şu anda gerçekleşiyor. İlk önce FES atölyesi yaptık. Önümüzdeki hafta Kırım Tatar kahve günü yapacağız. Şimdi Ankarada 250 biñge yaqın qırımtatar yaşay, olarnıñ faal qısmı ise 5 biñge yaqındır. İnsanlarımızla diyaloglarımız iyidir ve genel merkezimiz de bizim bilinen ve itibar gören bir merkezdir. İnsanlar, qorantalar balalarını bize güvenerek getirirler ve burada onların çalışqan, iyi eğitim alacağını bilirler. Qırımtatar medeniyet ve yardımlaşma dernegi baş merkeziniñ yolbaşçısı Mükremin beyniñ aytqanına köre, eñ müim yaş nesilimiz aqiqiy qırımtatar olaraq güzel bir tarzda ayatqa azırlamaqtır. İmran Useinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV.